le cœur de l'eau. Être le psychologue et l'ausculteur de l'eau. Étudier ce cœur de l'eau si transitoire. Ce cœur de l'eau souvent malade et sans mémoire. L'eau si pâle. On dirait une sœur du boulot. Par le phare du couchant à peine un peu rosé. Mais, dormante, elle rêve à d'orageuses mers. Et, somnolente, elle est la grande névrosée, en qui se plaint sans cesse un écheveau de nerfs. Fil caché, fil souffrant ramifié en elle, et qui parfois en des frissons, en des remous, crispe sa nudité d'une douleur charnelle. Mais le mal est au cœur qui s'afflige dessous, cœur impressionnable et sous trop d'influence, puisque le ciel, jusqu'aux plus minimes nuances, rêve d'y transvaser son infini changeant, à peine d'elle-même et de son cœur qui dure, qu'elle qu'endimanche les nénuphars émergeant, comme son propre songe en un peu de verdure. Maladif cœur de l'eau qui ne s'appartient pas, mais si soumise au ciel, si faible l'eau soit-elle, elle cache sa peine en de muets combats. Sa chaîne violée dans des plis de dentelle, pourtant le devine en proie à l'idéal, et qu'elle a les longueurs, sous ses ondes mobiles, des filles de 13 ans qui deviennent nubiles. Et l'on dirait aussi que, parmi l'eau, le mal, mystérieux d'une puberté, s'élabore. Trouble, frisson, pâleur, et moi d'on ne sait quoi. Quand chaque nénuphar comme un sang vient d'éclore, c'est un nouveau-né, doux gonflement qui se tient quoi? Ah, ce cœur de l'eau vaste en qui tout s'amalgame, ce cœur de l'eau plus compliqué qu'un cœur de femme, il faudrait pourtant bien un peu l'analyser. Ouais, mais l'eau ne veut pas que quelqu'un la révèle. Et brusquement tous les décors sombrent en elle, dans un grand coup de vent, troublant comme un baiser. Et la voilà, pour que rien d'elle ne s'avère, qui s'est enfuie au fond de sa maison de verre.